2023 Bidhan Sabha chongmarini ulni simino hasteni sorkari tei bersorkari blood bank rogo thwini biyal nukjakha. Chaphang okrani thaio tei waisa swmai naharmani ulo thwini biyal kwrwi khlainani bagwi samung khlaiwi tongkha Doctor Manik Saha. Saktharwi thwi rinani bagwi Tripura gwnangwi thwi rinani bagwi kwbangma motha tei hasteni joto lukurokno koimung khlaimani chaphang okrani bwkhaktwi. Hasteni thwini biyal kwrwi khlainani bagwi bwskango phaikha hasteni joto saknaikolnairok. All Tripura Government Association ni luaijimung bai IGM sakham nokni Doctor B R Ambedkar Nursing School o kwrak salo songchajakha kaisa saktharwi thwi rimani sibir. Chaphang okrani logio phaiwi manjak phaikha Agartala Pura Nigamni Mayor Deepak Majumdar tei saknaikolnai Debashish Basu. আজকে একযোগে আটটা ডিস্ট্রিক্টে all Tripura junior doctors association যেভাবে এই রক্তদান শিবিরের আয়োজন করেছেন, সর্বপ্রথম আমি ওনাদেরকে ধন্যবাদ দেব। আমরা সবাই জানি যে বিধানসভার যে নির্বাচন কিছুদিন আগে সম্পন্ন হয়েছে, তাতে করে আমাদের গভর্নমেন্টের যে ব্লাড ব্যাংক আছে 12টার মতো, আর দুটো নন গভর্নমেন্ট সংস্থার ব্লাড ব্যাংক আছে, সেখানে রক্ত স্বল্পতা দেখা দিয়েছিল। আমাদের গভর্নমেন্ট ফর্ম করার পর এই খবর যখন আমার গোচরে আসলো, সাথে সাথে আমি সবার কাছে আবেদন রেখেছিলাম যে এই যে শূন্যতা বা এই যে গ্যাপ, এটা ডিমান্ড আর সাপ্লাইয়ের মধ্যে অসমতা হয়েছে, তাকে অবশ্যই যেন আমরা ফুলফিল করি। এবং ত্রিপুরার সমস্ত কর্নার থেকে বিভিন্ন স্কুল, কলেজ এবং বিভিন্ন সংস্থা, ইভেন রাজনৈতিকভাবে যারা প্রতিষ্ঠিত যেসব, তারাও পর্যন্ত সামনের দিকে এগিয়ে এসছে। এবং আপনারা ডাক্তারবাবুরা সবাই মিলে যেভাবে এই রক্ত স্বল্পতাকে দূরীকরণের জন্য আপনারা এগিয়ে এসছেন, সত্যিই এটা অভূতপূর্ব। মানে, গভর্নমেন্টের সাথে মানুষের যে লিঙ্ক, সেটা কিন্তু বোঝা গেছে, এবং মানুষের জন্য মানুষ, সেটাও কিন্তু সবাই প্রমাণ করেছে। Tabukni jorao bachawi lukurok kaham uansukmung, kaham samung khlaina naio. Amtwi kahai jorao thwini biyal wngwi kebo langma chokhe abo belaino hamya hwnwi sanai hasteni lukurok. A kokrokno muitu khlaiwino sakha chaphang okra. Hasteni joto lukurokno saktharwi thwi rinani bagwi koikha bo. Abo tahai thwi rimani tongkha hinkhe thwini biyal nukjakya wngkhamo hwnwi sakha. Bureau Report, Kokkhorang.